Family yao ni moekaine na kuhenani. Ndio uongo. Ndio uongo. Kiundu kia muthemba ucio. Yes. No riu na guku ri, it's simple. You get a girl. Yes. Take her na kuria gicagi. Muonanie. Ucoke nako. Ucoke na guku. Ucoke na guku. Wanyita. Na nakure no ukihurirwo muhuri. Ingi ne yua matha gakwira muiretu ucio kurika no godamwo ti muru. Ona mitugo yake ni yangenia. Ni yangenia. Ena gitio. Yes. Nitiguo. Ni araruga nginya ona cabaci wega. Uyo ura kuria gicagi ni onekete nginya akihaimba miti. Agikurutuka na ihe. Amwita wajake. Maundu macio agicuirira mburi. Nionekete agika maundu macio. Na ni hokwirwo ukaigua mama guo kana whoever kana your brother uria mukuru. Ukaigua gwa gito wero ndugathie hau. Niki ningi mama. Ndugathie hau. Niki yani kona niguo mwito ucio mwega. Ndugathie hau ti mwega. Niki yani ko. Ti mwega ari wakwa ti mwega. Pero huara. Na kore icagi-ini. Yes. Because na kuandu ni moai. Ni moaine. Na ni ukorago no gituikani uguo no urarorwo. Ona ni uguthii wone ringi kaire tu kaigwa babanyu gikwira aca. Athikiriria igwa ni waku. Athikiriria. Oya, tuiga mwire tu ucio no waku. Ni wa haria gitofu haria karima iguru ri. Ni wa hau uguo muci ucio ukoragwo hau guoko kwa urio. Kwa uku. Kwa bare ya kamande. Karwa mwire tu ura witagwo Nyambura. No ni mwari niwe second born. Mwire tu ucio tigane nake. Niki ningi baba. Tigana nake tutikwaria muno no tigane nake. Aca ndungi akijira niki baba na ndimwendete na ndenda kurehera. Ndakwira atiriri utigane no horo uku. Ucio na tutigutindanira nawe muno. Gutira tutiguhumania nawe gitoro. Tigana mwire tu ucio. Tigana mwire tu ucio. Origiri mwari. Mwari wa yovada. Eri baba anyu ari mwari mwage atuikanagiria ko. Mwarimu. Ini wakirira. Agitiga